La tos de Pedro. Hoy es un día más en la guardería. Cantamos con la canción y quiero... Yo tengo tos. Pedro tiene tos. Bueno, creo que llamaría al doctor Oso Brown. Hola, habla el doctor Oso Brown. Pedro tiene mucha tos y si quiere. Oh, qué interesante. Bueno. Ahí está. De nuevo. Tiene mucha tos. Oh, bueno, pero una medicina. No huele a nada. Bueno, creo que es todo. Bueno, vamos con té. ¿Qué? No puedo hacerlo. Bueno, les daré una medicina. ¿Una qué? ¿Una qué? Les daré una... ¿de quién es? ¿Es una medicina? Sí, es una medicina. Bueno, creo que... Toma. Huele como a menta con chocolate de vainilla. De vainilla, sí. Con manija. Adiós. ¿Por qué? Comerse ser. Sí. Le doy un poco de medicina. Huele como a las madas de conca. Huele como a fresa o a cereza. Bueno, creo que asco. Creo que me gustaría la palabra qué asco. Adiós. Es tiempo de sus padres que no con sus hijos. Esto como... Estoy haciendo como... Yo soy en el borja más. ¿Acaso como tenía que comunicar? Tratamos con pasión y... Porque los papás. Ahora el doctor. Bueno, el doctor Oso Brown dijo que. Bueno, que la tos. Hola. Habla el doctor. Tengo un poco de medicina. ¿Qué es? Miel. Huele como a cereza y a frutilla. ¡Qué asco! No. Con miel no. Sí. Bueno, como si puedes. ¡No! Sí. ¡No! Bueno, para... Ay, no. El doctor Brown tiene mucha tos. Ya tiene el doctor Brown. ¡Adiós! Bueno, pero no puede. Pero no puedo hacer. ¿Cómo dice? Pues, dice... Contra... Mejor me acariciar. Hola. Haré todo lo que tiene. Unas cobijas. Unas guiollas. Huele como frutilla, cereza, nada con miel. Mi miel. Bueno, vamos a cantar una canción como esto.